Ҫурт-йӗр патшалӑх тӗрӗслевӗсен шучӗ кӑҫал 3 хут чакнӑ пулин те саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем сахал мар тупса палӑртнӑ. Сӑмахран, коммуналлӑ пулӑшусемшӗн ҫынсенчен 800 000 тенкӗ ытла тӗрӗс мар илнӗ укҫана каялла тавӑрса панӑ. Тӗплӗ юсавшӑн та кирлинчен нумайрах шутласа пани тӗл пулкаланӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗнче иртсе пыракан ҫулталӑка пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал пурте пӗлеҫҫӗ, йывӑр ҫул пулчӗ. Ҫав ҫӗнӗ коронавирусный инфекци пирки пирӗн проверкӑсене чарчӗҫ апрельтен пуҫласа паянхи кунччен 1 январь 21 ҫулччен. Ҫавӑнпа та пирӗн жилинспекцине йывӑртарах пулчӗ тӗрӗслемешкӗн управляющи компанисене. Кунсӑр пуҫне пирӗн лицензисем панӑ управляющи компанисене, кам пирӗн патне ҫырнӑ. Тата аттестацисем тунӑ директор управляющи компанисене. Ну, пурте парайман, понятно, пирӗн 200 ыйтусем, ыйтусем ҫӑмӑлах мар. Чакрӗ укҫа пухасси. Апрельтенпе апрель-май кӑштах чакрӗ, анчах та уже июньте и 95 процентран хӑпарса кайрӗ.